Reka subire ndabaha ikaze mwese inshuti banywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri chaîne yanyu imwe Rudende ya Isange TV, ishene ibashikiriza amakuru ndetse n'ibiganiro biba bigezo kandi biba byakura amatohoza mu rurimi rw'ikirundi. Reka subire ndabaha ikaze mu makuru yacu, amakuru yo kuri isaha akaba rero hari amakuru na cyane haraza gushimikira ku ngingo nkuru zikurikira. Nyuma yuko umutekano ubandanya utosekara hagati y'igihugu c'u Burundi ndetse na Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, aho ibisaso bitandukanye bibandanya bigwa mu gihugu c'u Burundi, kuri ubu abanyagihugu bo mu micungararo baratanguye kugira ubwoba, bakaba basaba indongozi kubacungira ndetse no kongereza umutekano. Ni mu gihe kandi hariko haravugwa amakuru yuko hoba hari amabombe yatewe mu Rugombo, aha ni mu ntara ya Cibitoke yahahora. Kuri ubu abanyagihugu bakaba batekewe n'ubwoba, ntibakijya mu mirima, ntabwo bakijya mu masoko, abanyeshuri amashuri barugaye. Kuri ubu ngubu rero abanyagihugu bakaba bafise ubwoba ntangere, bavuga ko ibishobora kuba birimo biraturuka muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo bishobora kugira ingaruka zikomeye ku gihugu c'u Burundi. Ni mu gihe kandi perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye ubwo yagiranaga ibiganiro n'abahagarariye amaleta yabo ngaha mu Burundi, yavuze ko intambara yo mu buseruko bwa Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo ihangayikishije igihugu c'u Burundi. Kandi yavuze ko isaha n'isaha imigwi yitwaje ibigwanisho ishobora guturuka muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo ikinjira mu gihugu c'u Burundi imaze ikaba yadurumbanya umutekano. Ni mu gihe kandi muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo na cyane hari imigwi yitwaje ibigwanisho nk'umugwi wa Red Tabara. Uyu mugwi wa Red Tabara rero ukaba ubandanya hungabanya umutekano wa Republika y'u Burundi. Ni mu gihe kandi mu mezi yaheze umugwi wa Red Tabara murabizi ko ugeze kugaba ibitero mu Burundi ndetse ukaza no gusambura inyubako cyangwa se ingoro y'umugambwe CNDD FDD, umugambwe uri ku butegetsi. Perezida Ndayishimiye ubwo yagarukaga kuri ico kiganiro na cyane agaruka ku bijanye n'umutekano ngaha mu karere k'ibiyaga binini, yavuze ko intambara ya Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo ayifashe minenegwe isaha n'isaha ishobora kwinjira mu gihugu c'u Burundi kandi ngo ishobora gusambura byinshi. Bityo rero Perezida Ndayishimiye yaciye afata ingingo yo kohereza abasirikare ku mbibe zihuza urubibi zihuruza Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo ndetse n'u Burundi, aho rero avuga ko bacungereye mu rwego rwo kucungera mu rwego rwo kurinda ko imigwi itwaje ibigwanisho yo hava ijabuka. Ariko kandi ngo waguhize n'ubundi yamaguhiga. Amakuru dufise nuko kuri ubu ngubu mu kiyaya ca Rusizi ibintu bitifashe neza. Si ibyo gusa kuko hari n'imigwi yitwaje ibigwanisho kuri ubu ngubu biko biranuganurwa ko yaba yamaje kwinjira mu ishamba rya kimeza rya Kibira, ndetse bikanavuga ko bari umusirikare umwe mu gisirikare ca leta y'u Burundi FDNB ngo yoba yaguye ngaho kuri rw'inkengero y'ishamba kimeza rya Kibira. Kuri ubu ngubu rero abanyagihugu b'u Burundi bakaba batekewe n'ubwoba, ndetse kuri ubu ngubu bamwe bakaba banashobora guhunga isaha n'isaha. Ni mu gihe kandi Perezida Ndayishimiye ubwo yaganiraga n'abamenyesha makuru batandukanye harimo nk'umumenyesha makuru wa BBC Gahuza Miryango ndetse na France 24, yatangaje ko ngo mu gihe Bujumbura ngizoba ifashwe nawe ngazoca afata ingingo yo gufata Kigali, kandi ngo ivyo akazobikora ajabukanye mu Kirundo. Aha yagira ngo yumvikanishe ko mu gihe Bujumbura yo bifashwe ngo izobifashwe n'igihugu kibanyi c'u Rwanda, nawe azoca afata Kigali, ngo akagaragaza yuko ngo bizoba ari kimwe ku kindi. Ni mu gihe kandi leta y'u Burundi yagiriza leta y'u Rwanda ko ishigikiye bamwe mu basize bagize uruhara muri kudeta yakozwe mu mwaka wa 2015. Akaba rero kuri ubu ngubu leta y'u Burundi yagiriza leta y'u Rwanda ko icumbikiye abasi b'u Burundi. Ni mu gihe kandi leta y'u Rwanda yo itangaza ko ivyo ngo kuba ibacumbikiye atari ikosa, ahubwo ngo kugira ngo batahuke bisabwa guca mu masezerano kandi biciye mu mucyo nkuko bitegerezwa gusabwa n'ishirahamwe mpuzamakungu rijejwe gucyura impunzi kw'isi HCR. Amakuru kandi duhabwa n'amasoko yacu avuga ko kuri ubu ngubu umutekano utifashe neza mu Burundi bivanye n'intambara iriko iraba mu buseruko bwa Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Amakuru kandi y'ibanga dufise nuko igisirikare c'u Burundi FDNB coba carashotoye imigwi hitwaje ibigwanisho muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo ubwo baharasaga ibisasu mu minsi yeze, na cane mu gice ca Akamanyora nk'uko amakuru dukura ku rubuga abishikiriza. Iyo migwano kandi murabizi ko leta y'u Burundi yafashe ingingo yo kohereza abasirikare baba 10,000 muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo gushigikira igisirikare ca leta ya Kongo FARDC mu migwi bahanganye. Muyandi makuru kandi nkuko ibandanya bishikirizwa iyi ntambara irimo irabera mu Burundi
iramaze guhitana abasirikare Burundi batari bakiya kuri ubu ngubu. Rero tukaba duhojeje umuryango w'umusirikare Ndayishimiye Ivan, yitwa Ndayishimiye Ivan bamutazira Kadogo, yari yinjiye mu gisirikare mu mwaka uheze inyuma y'inyigisho za gisirikare yaciye arungikwa mu ntambara muri Republika Iharanira Intwaro ya Kongo. Ndayishimiye Ivan yavuka mu mutumba wa Mwura muri komine Mugongo Manga yahahora, kandi aha ni mu ntara ya Bujumbura yahahora. Yari yize gushika mu mwaka w'indwi kuri Ekofo ya Rusera aca yinjira igisirikare cy'u Burundi FDNB. Mu mpera y'indwi heze umuryango waronse inkuru y'Icamugongo Ndayishimiye Ivan yahitanywe n'intambara ziri mu buseruko bwa Republika Iharanira Intwaro ya Kongo. Ikiziga cy'uyu musirikare carashoboye gutahanwa. Biravuna umutima w'umuvyeyi kubura umuhungu wakingana gutya. Turahojeje kandi umuryango, icuti n'abagenzi b'umuhisi Ndayishimiye Ivan. Imana ibahoze kandi ibakomeze muri kino gihe bitoroshe. Ku rubuga rw'intambara ingabo z'u Burundi zaratakaje cane icicaro ca Akomanda Division Colonel Jekonias niho imbere. Pese yiwe yahora kandi ahitwa Bwegera, aho ngo naho hakaba harayi hafashwe n'abagwanyi b'umuhari AFC M23 wa Colonel Jekonias, akaba yarashoboye guhunga ahunganye n'ibikoresho, maze we nabo bari kumwe bahongera mu Cibitoke. Uyu munsi intambara zabandanije ahitwa Sange nkuko amakuru duhabwa n'amasoko yacu. Kuri ngubu rero imigwi hitwaje ibigwanisho iriko irafata muri ino misi hafi cyane y'urubibe rw'u Burundi. Ni ukuvuga ko isigaye ari umubanyi w'u Burundi, ndetse isaha n'isaha ishobora kwinjira mu Burundi ikaba yahagaba ibitero. Tunyarukiye mu yandi makuru kandi kubiriko biravugwa mu Burundi, reka tunyarukire mu Rugombo. Abanyarugombo bari mu bwoba butagira izina y'intambara za leta ya Kongo zajabutse uruzi rwa Rusizi. Cibitoke ku gatanu kigera mu uyu mwaka haraheze iminsi mike cyane. Abanyagihugu bo muri komine Cibitoke mu ntara ya Bujumbura babaye mu rukurikirane rw'ibisasu biguma biterwa biva mu ntambara ziri muri Republika Iharanira Intwaro ya Kongo. Ivyo bisasu kandi biturika hakurya y'uruzi rwa Rusizi rugabura kandi ibyo bihugu bibiri. Ibi kandi bikaba byaratumye haduka ubwoba bw'uko intambara ishobora kurenga urugero. Kuri uwa gatanu mu gitondo hafi isaha 4 umwana w'imyaka 12 yarakomerekejwe mu Rugombo n'ibisigarira by'ibombe yatewe. Kubwo babibonye ico gisasu caguye mu murima hafi y'uruzi Nyakagunda hafi y'urushengero Methodiste Libre n'imva z'Abadage. Ibisigarira byayo byashikiriye imihana ihegereye akomeretsa uwo muhungu akiri mu bitaro. Abanyagihugu bo mu bice vya Kongo Ikatogota, Rubarika ndetse na Ruvungi na Kamanyora birabana no Burundi nabo nyene babayeho mu bwoba, ndetse banaterwa ibisasu byahitanye abasivile benshi muri iyi minsi biciwe mu mazu yabo. Ku ruhande rw'u Burundi ubwoba bwateye abanyagihugu basanzwe bamaze gukorerwa ko n'ibisasu biruturika buri mwanya. Kumvo zo kwikingira amazu y'ubudandarizo, amabanki, amasoko ndetse n'amashure shingiro byose byakijanye imbere byaba mu Rugombo byose kuri ubu birugaye. Abanyeshuri bararungitswe iwabo. Iyindi bombe yoba yaguye hafi y'ikirindiro c'igisirikare c'icungera imbibe, ariko kandi ntaco yononye. Mu ntumbero yo gucungera iyo zone, igisirikare c'u Burundi ndetse n'igipolisi ndetse n'imbonerakure abanywanyi b'umuhari w'urwaruka rwa CNDD-FDD umugambi uri ku butegetsi mu Burundi baciye barungikwa kwirukana abariko bararaba ibiriko bibera kuri urwo rubibe kandi bacungera umutekano wo ku rubibe. Indongozi zo muri ako karere zivuga ko umutekano ubucungerewe neza, ariko kandi bagahamagarira abanyagihugu kuvuga uwo wese biketse. Ivyo biriko biba kandi mu gihe ibihugu vya leta ya Kongo ya Republika Iharanira Intwaro ya Kongo n'u Rwanda vyateye umukono kuri uwa kane i Washington ku masezerano bihujwe
Leta zunze ubumwe za Amerika agamije kugabanya imishamirano mu karere nk'uko amakuru dukura ku rubuga abishikiriza. Naho ku ruhande rw'u Burundi rukaba rwararungitse abasirikare baba 10,000 muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Leta ya Kinshasa yagiriza leta y'u Rwanda gushigikira umugwi witwaje urwanisho wa AFC M23 mu guhungabanya umutekano mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Ni mu gihe kandi leta y'u Rwanda yo idahengeshanya guhakana ibi byose yagirizwa yivuye inyuma, ikavuga ko hatayihuriye n'imigwi yitwaje urwanisho nka M23 AFC mu guhungabanya umutekano mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Ku ruhande rw'u Rwanda kandi narwo ruragiriza leta ya Kongo ndetse na leta y'u Burundi gushigikira umugwi witwaje urwanisho wa FDLR mu guhurosa ibigwanisho ndetse n'ibindi bikoresho vyankenerwa kugira ngo uhungabanye umutekano w'igihugu kibanye cy'u Rwanda. Mu gihe kandi mu rugombo bimeze bityo, nubwo hari ibyatangajwe n'amakungu, abanyagihugu baracabayeho mu bwoba. Abahaba baguma kandi bumva ibisasu biterwa buri munsi, baravise amakenga ko izo ntambara zishobora kujabuka urubibe ndetse zigashika mu Burundi zikaba zahungabanya umutekano w'abanyagihugu nk'uko abanyagihugu twayaze babidushikirije. Naho tunyarukiye mu Ruyigi, ubusuma bw'imonogoje butera umutekano muri komine. Kuwa gatanu kigera mu mwaka muri komine ya Ruyigi mu ntara ya Buhumuza mu buseruko bw'u Burundi, kuva mu mpera za Ruheshi iragwiriyemo ubusuma butera umutekano muke muri iyi minsi. Ubusuma kandi buba burateye umutima uhagaze abanyagihugu. Amazone ya Karidonzi, Sanzu, Karuyigi, Gasanda ndetse na Rukaragata hamwe ndetse n'ibice vya Rusengo na Akayongozi aravugwamo cyane ubwo busuma ku rugero runini. Ariko kandi abanyagihugu bamenyesha ko ubwo busuma bwiyongereye mu mazone 7 agize iyo komine. Ubusuma bw'ivyankenerwa hamwe ndetse n'ibikoresho byo mu mazu. Izo nkozi z'ikibirero ziba ibyo zibonye zose, ibikoresho byo mu gikoni ndetse n'ibifungurwa, imbonesha kure, inyabwonko ndetse n'amatelefone ngendanwa, amapikipiki bidandazwa ndetse n'amafaranga mu mazu y'idandarizo. Kwari uwaduhaye intahagira ati barasituye kioske yanje kabiri muri ubu kwezi, batwara ibyo bashoboye byose, amakarata ya telefone, ibinyobwa, amafaranga ndetse niko bivugwa n'umwe mu badandaza bikayongoze. Kumuhinga mu izuba ryaka, abasoma ngo barinjira mu mihana y'abantu bagiye mu mirima bagasitura imiryango bakinjira mu mazu. Mwijoro naho ngo basambura amabati, bamena amagufuri canke bagakaraba amakiyosike atubatse neza cane ngo mu karitsiye atagira umuyaga nkuba. Mu ntwaro muri komine bemeza ko hagiye gufatwa ingingo. Diane Biyibitanga, musanteri wa komine, aremeza ko ibiriko biraba birenze urugero, atangaza ko ngo hagiye gutsimbatazwa ibikorwa byo gukizura bikorwa n'igipolisi. Amarondo y'ijoro bayafashijwemo ndetse n'abanyagihugu. Umutekano ni igikorwa ca bose, dusaba abanyagihugu gufasha muri ivyo bikorwa, niko ashimangira. Imigwi y'imiyabaga yerereza iradoma ku rutoke. Igipolisi cyo muri iyo ntara kivuga ko hari imirwi y'urwaruka iguma yerereza igoye kandi kumenyekana, nubwo hari benshi bamaze gufatwa. Abanyagihugu bemeza ko ubwo busuma bubandanya bwiyongera. Ingorane zo mu kibano zihuhura ibyahuha. Bamwe mu muri mu kibano bamenyesha ko ubwo busuma buriko bwiyongera bivuye ku buzima buzimbye, ubukene bw'ibifungurwa, ubukene bw'ibikorwa ku urwaruka. Abanyagihugu kandi basaba ko bokingirwa. Abanyagihugu bakabasaba amarondo ya misi yose, abapolisi ko ngo babatabara neza, ishirwaho ry'umuyaga nkuba ku mabarabara mu bice vyibwa cane. Ntituciyumvira ko dutekanye, baratwiba ibyo dufungura, amatelefone yacu, amapikipiki yacu, amazu y'idandarizo ntibayagira umutwe, niko umwe mu baba Ikaruyigi agaragaza umubabaro. Reka tunyarukire muri Tanzania mu nkambi y'impunzi ya Nduta hibayemo impunzi z'abarundi, aho rero MSF yahimbaje imyaka 10 imaze.
Nuta kwa karindwi kigera mu y'umwaka MSF iriko irahimbaza imyaka 10 maze ifashe impunzi z'abarundi ziri mu ikambi ya Nduta mu buraroko bushira uburengero bwa Tanzania. Iryo shiri hamwe ry'abaganga batagira imbibe riko rirakorera muri ako gace kuva habaye abahunga indyane zakurikiye ikiringo ca gatatu ciyamirijwe c'umuhisi umukuru w'igihugu c'u Burundi Petero Nkurunziza. Muri iyo myaka kandi 10 iheze MSF yarakiriye abana bavutse barenga 39,000. MSF kandi Suisse ikorera Induta kuva kwa 17 Gitugutu 2015. Ikiringo kirangwa n'ibikorwa byo gufasha bishimwa buri munsi kandi vyakijije ubuzima bwa benshi kubwo yiserukira kandi ndetse n'abakozi bari munsi ya 50 mu ntango. Uwo mugwi warakoze ubuvugizi bwihuta imbere yo kubaka amavuriro mato 5 n'ibitaro bigezweho bishobora kurungika abarembye mu bindi bitaro by'igihugu. Imisi 10 inyuma y'itanguzwa ry'iryo shirahamwe, ibiharuro byerekana uburemere bw'ibikorwa ryakoze. Imiliyoni zirenga 12 z'abagwayi barakiriwe, incaco zirenga 200 zatanzwe, abana barenga 39,000 bavutse, ni ukuvuga 210 buri kwezi, hafi 7 buri munsi. Uko ni imyaka yagiye ihera, ayandi mashirahamwe yarahimbaje uwo mugambi. Aha ni nka ILC, MTA, Medical Teams International ndetse na Croix-Rouge. Ariko kandi ifashanyo itangwa n'abagira neza yaragabanutse na cyane kuva ku muzo wa Trump, perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ivyatumye ndetse ifashanyo igenewe amashirahamwe igabanuka, hakanahagarikwa ukurungika indembe ku bindi bitaro. MSF isaba ngo ko hoboneka uburyo bwihuta, ikemeza kandi ko ibikenewe ari byinshi. Ariko kandi iryo shirahamwe rirababazwa kandi n'ukuntu indongozi za Tanzania zifata ibisanzwe iyo ngorane, bigatuma ndetse zimwe mu mpunzi z'abarundi zitahuka hataragera mu Burundi. Ikambi ya Nduta iracarimwo impunzi z'abarundi zirenga 59,000 nkuko amakuru n'ubundi ku rubuga abandanya abishikiriza, ndetse nkuko n'ibiharuro by'ishirahamwe mpuzamakungu rijejwe impunzi kw'isi HCR ribandanya ribishikiriza. Reka dushimire mwese mwari kumwe natwe makuru n'ibiganiro twego turashikiriza kuri iyi saha dusozere ngaha. Tuza gusubira mu makuru n'ubundi haraza kubagezeho kuri nomoneje kuri nyuma kuri cyane Rudende Isange TV sheri bashikiriza amakuru ndetse n'ibiganiro biba bigezeho kandi biba byakura amatoza mu rurimi rw'ikirundi. Reka dutere yambu bari kwadukurikira bari mu bicunguraro bitandukanye igize igihugu cyacu Burundi, bari mu guhibanye ndetse n'abari mu makungu yakore. Mwese ndabashimiye kuba mwari kumwe natwe makuru n'ibiganiro twego turashikiriza kuri isa. Reka rero makuru yakakanya tuyasozere ngaha, tuza gusubira mu makuru araza kuba agezweko.